الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. БетӀергьанас лагъ ракьалде виччаялъул гӀиллаби, гӀемер Аллагьасул аятал, аварагасул хӀадисал бицун, гьединго имамзабаз, дибирзабаз нилъее цинги вагӀза гьабу, вагӀзаялда баян гьабу нилъеда лъалеб жо буго, цинги Аллагьасе лагълъиялъе нилъ рижун рукӀин. Цинги гьеб Аллагьасе лагълъи инсанас, лагъас гьабулелъун бугеб къагӀида лъабго гьетӀе гьаруралеб бугин абулеб буго гӀалимзабаз. الأول, тӀоцебесеб буго, أن يفعلها على الوجه الذي يسقط منه الطلب. Жиндаса шаригӀаталъул тӀалаб тӀаса кколеб куцалда рукнуги шартӀги тӀубазабун, цинги инсанас гьал гьарулелъун тӀадкъараб какги, кӀалги, закат-сахӀги, хӀаж-гӀумраги тӀобитӀи, исламиял арканал тӀобитӀи, гьеб бугила тӀоцебесеб даража лагъас Аллагьасе лагълъи тӀобитӀулеб. Гьеб буго цинги инсанасдаса шаригӀаталъул заман бугони, цинги имамасул хвалченги тӀаса кколеб, тамихӀалдаса гъоги ворчӀулеб жо. Хадусе абулеб буго, кӀиабилеб даража бугила, гьедин рукну шартӀги тӀубан гьеб гӀибадат лагъас гьаби, амма кинабниги жоялъулъ жинда БетӀергьан Аллагь вихьун, Аллагь цеве вугев гӀадин вихьи. Гьеб жо цинги аварагзабазул гурони букӀунареб даража бугила, гьелъие гӀоло абураб бугила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги: «وقرة عيني في الصلاة». Дир рекӀел борхи, безул канцӀа какилъ гьабун буго БетӀергьанасе, бищун дун вохулеб, цинги дун разияб жо какилъ кьун буго дие БетӀергьанас абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абураб жо гьеб буго. Лъабабилелъун бугеб даража гӀибадат гьабиялъул буго, гьагъабго къагӀидалда рукнуги шартӀги камил гьабун гьагъаб гӀибадат лагъас тӀобитӀи, амма жинда бергьун бугеб хӀалалда игӀтикъад щибли абураб? أن الله تعالى يشاهده. Жинца гьабулебги, жинца абулебги, рекӀел хиялги тӀолго жо БетӀергьанасда бихьулеб буго, БетӀергьанасда цеве чӀун дунги вуго, дир рекӀелъ хатӀулеб жоги, дица гьабулеб жоги, дир ниятги, игӀтикъадги БетӀергьанасда бихьулеб буго абуралъун бугеб игӀтикъадалда гьеб тӀобитӀи. وهذا هو مقام المراقبة. Гьеб жо буго Аллагьасул даимго хъаравуллъи кквеялъула макъам. Гьеб макъам ккола кинаб макъам? Цинги аварагасул хӀадисалда жиб баян гьабураб, дуца, цинги: «أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه، فإنه يراك». Дуца Аллагьасе лагълъи гьаби буго, дуда Аллагь вихьулев вугев гӀадин, дол аварагасул забазул даража бугилан доб, цинги дуда дов вихьичӀонаниги, «فإنه يراك», Аллагьасда мун вихьулелъун игӀтикъадалда абун. أي إن لم تعبده وأنت من أهل الرؤية, Аллагь вихьиялъул макъамалде щварав чиги мун вукӀун, цинги гьеб гӀибадат гьабизе бажаричӀонанила абулеб буго магӀнаялда. «فاعبده», дуца Аллагьасе лагълъи гьабе, «وأنت بحيث تعتقد أنه يراك». Дуда дур рекӀел чӀеги букӀадго Аллагьасда мун вихьулев вугил абун. فكل من المقامات الثلاث. Гьаб лъабабго макъамазул щибаб цояб, лъабго батӀияб къагӀида бицана, гьеб бугил абулеб буго МухӀаммад Ясубияс ихӀсанун. Гьеб жо бугила ихӀсаналъул даража. Цинги иманалъ, исламалда жаниб лъабго жо бугила абун гьечӀха, иманги, цинги исламги, ихӀсанги. Гьеб ихӀсаналъул даража бугила гьеб лъабабго абулеб буго Ясубияс. Щай? لأن الإحسان الذي هو شرط في صحة العبادة, лагъасул гӀибадат сахӀихӀаб бегьулеб цинлъун букӀиналъе бихьизабуралъун бугеб ихӀсан дила, إنما هو الأول, гьеб рукну шартӀ камил гьабун тӀубараб бугила. Гьанже хадусеб даража, хадур ясараб кӀиябго даража, гьеб من صفة الخواص, цинги хасал чагӀазул сифат бугила гьеб, ويتعذر من كثير, гӀемерал чагӀазул гӀузру лъулила гьеб гьедин тӀубазе, цинги Аллагь вихьулев вугев гӀадин, муракъабалда цӀакъ захӀматаб жо буго, Аллагь дун батӀияб жо ракӀалда хъатӀичӀого, цинги кидаго Аллагь балагьун вугев гӀадин, хиялалда, хӀузуралда, «وهو معكم أينما كنتم», кив нуж ругониги Аллагь цадахъ вуго абураб магӀнаялда, цинги «وهو أقرب إليه من حبل الوريد», горбор шекӀалдасаги гӀагарда вуго БетӀергьан диеде, ай, Аллагьасда кинабго жо бихьула, лъала абураб гӀитикъадалда гьеб жо гьабиялъул. Гьанже абулеб буго хадуб. Гьанже гьагъаб ихсаналъул бицаралъидал хъвалеб буго РухӀу баян абулеб тӀохьода: «ويكفي دليلا لمشروعية الانتساب إلى المشايخ», кӀудиял чагӀазде, устарзабазде гӀунтӀи шаргӀалъ бихьизабураб шаргӀияб жо букӀиналъе хӀужжалъун гӀелила, «الحديث المتفق عليه», Муслимицаги Бухариясги жиб бицараб хӀадис. Щибил абураб хӀадис? Халатаб хӀадисалдаса гьоркьоса бицунеб буго: «الإحسان أن تعبد ربك كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Ихсан абулеб жо бугин дуца Аллагьасе гӀибадат гьаби, дуда гьев вихьулев вугев гӀадин, дуда гьев вихьичӀониги гьесда мун вихьулев вугев гӀадин, гӀаги гьаби бугил абуралъун бугеб рагӀиялъул магӀна. Хадуб абулеб буго гъос: «فإن جبرائيل عليه السلام», Жабраил малаикас, «تعقب الإحسان على الإسلام والإيمان في السؤال والجواب». Дов вачӀун асхӀабзабазда цебе аварагасе суалги кьолеб, жинцаго жавабги кьолеб мехалъ, цин иманги рехсон, исламги рехсон, хадуб иманги рехсон, лъабабизе рехсанила ихсан. Цинги устарзабазул мурадила: «من تسليك المريدين», муридзаби гьеб ихсаналъул нух, тӀарикъаталде лъугьинарун гъозда аврадал малъиялдаса мурадила устарзабазул абулеб гьаниб РухӀу баяналда. «إيصالهم», эл щвезари бугила, «إلى مقام الإحسان», гьеб ихсаналъул макъамалде, «المعبر عنه بمقام المراقبة والمشاهدة», кидаго Аллагь динде тӀаде балагьун вугелъун хиялалда, хъаравуллъиялда, хелекӀел пикриялда, гӀитикъадалда вукӀиналъул, вукӀин абун жинда абулелъун бугеб ихсаналъул макъамалде мурид вачин бугила кӀудиял чагӀазул мурад, муридзабазда зикраби малъиялдасан. Хадуб абулеб буго, цинги гъоб устарзабаз, цинги щай киндилаха гъоб Аллагь рехсеялде малъиялдалъун кидаго Аллагь тӀаде балагьун вукӀиналъул хъаравуллъи кквеялде чи вачунев. Цинги Аллагь гӀемер рехсеялдалъун дила, Аллагь ракӀалда чӀолила чиясда. ГӀемер кӀалалъ Аллагь рехсеялдалъун Аллагь ракӀалда чӀей тӀаде бачӀунила. Аллагь ракӀалде щвараб мехалъ дила чиясда, цинги Аллагьас амру гьабурабги нагью гьабурабги жо гьабиялда аскӀоб БетӀергьан ракӀалде щолила. Гьеб мехалъ амру гьабураб жоялъулъ Аллагь тӀаде балагьун вугев гӀадин, цинги цо жоги малъун васасда битӀун гьабулев вугищ тӀаде эмен балагьун вугеб мехалъ, мухӀканго гъалатӀ ккеялдаса цӀунун гьабуларищха васас? Гъов гьабулев гӀадин, Аллагьасул амру тӀубазе лъугьунила гъов лагъ, цинги Аллагьас нагью гьабураб жоялда аскӀове ккараб мехалъ Аллагь ракӀалде щун вачӀун, цинги хехго гъолдаса лъутулила гъов. Гьеб жоялъул магӀнаялде тӀоритӀил гьабулеб жо буго, цинги доб сурату Юсуфалда, доб къисаялда буго, халатаб къисаялда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه». Гьей, Зулайхаца дила дов Юсуфиде къасд гьабунила напсияб тӀалабалдалъун дов тӀалаб гьабизе, «وهم بها», гьасулги кканила гъолде къасд, «لولا أن رأى برهان ربه», БетӀергьанасул хӀужжа, цо гӀаламат гъосда бихьун букӀинчӀани, гьасулги къасд тӀамун букӀанила гъобе. Щиб къасд бихьараб? БатӀи-батӀиял гӀиллаби рицунев вуго тафсиралъул гӀалимзабаз. Цояз абулеб буго, гъосие загьирлъанила жиндирго эмен ЯгӀкъуб, «عاضا على أنملته», гъосул килщил ракӀ килщ хӀанчӀулелъун. Цеве тӀамун, инсуца нахъе чӀвалеб жо бугелъидал зина, гъолда гъодин лъутанил абун. Цоги буго, инсуца гъосие цеве равхӀани бачӀун, каранда хъат кьабуниланги буго. Гьагъадин, гьале гьагъабали гъоб ихсаналъул макъам. ГӀемер Аллагь рехсиялдалъун Аллагь ракӀалде щвеялде вачуна, Аллагь ракӀалде щвеялдалъун, цинги амру, Аллагьасул амру тӀубала Аллагь тӀаде балагьунги гӀадин, Аллагьас нагью гьабураб жо гьабизе лъугьараб мехалъ, цинги Аллагь ракӀалде щун, Аллагьас нагью букӀинлъан лъутула гъолдаса. Гьеле макъамул ихсан. Цинги хадубги Ясубияс хъвалев вуго, МухӀаммад Ясубиясул тӀехь буго аб, гьес хъвалев вуго, цинги гӀемераллъун ругел аятал, ТӀарикъаталъул устарзабазде гӀунтӀун, гьезехун гьалмагълъи гьабиялдалъун гьелъа амру гьабулел хӀужаби хъвалел руго. فالانتساب إلى المشايخ, устарзабазде гӀунтӀун гьезда тӀаде гъоркье хьвади, أمر مشروع, шаргӀалъ бихьизабураб иш буго гьеб, كما نطق به الكتاب والسنة, Къуръан-хӀадисалъ гьеб бицун бугеб гӀадин, гьедин кӀалъан бугеб гӀадин Къуръан-хӀадис. قال الله تعالى في كتابه العزيز, Къуръаналда Аллагьас абуна: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. أولئك, гьел гӀадамал, цинги жодоца иманги камиллъарал, жодор исламги камиллъарал, ихсанги камиллъарал гӀадамал, гьел чагӀи руго Аллагьас жал битӀараб нухалда тӀоритӀарал гӀадамал, فبهداهم, гьезул битӀараб нухалда, эзул тӀоритӀилалда, эзул малъа-хъваялда اقتده, мун нахъвилълъайил абулеб буго БетӀергьанас. Гьанже гьаб хӀадисалъул, гьаб аяталъул магӀна гьабулаго хъвалеб буго хӀадис: إن الآية المذكورة, гьаб рехсаралъун буго аятилаха, гьаб аятги рехсон, хадуса рехсолеб буго хӀадис: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتبعوا العلماء, нуж гӀалимзабазда нахърилълъа, فإنهم سرج الدنيا, гьел руго дуниялалъул гӀадамазе гвангъи, кунчӀи кьолелъун ругел чирхъал руго гьел, цинги бецӀаб бакӀалда канлъи гъозда бихьизабулеб, мунагьазде, квешлъиялде чи цӀалеб мехалъ гъол тӀоритӀулел чирхъал руго гьел, ومصابيح الآخرة, ахираталъул гвангъи кьолел квер ккун нилъ цинги ахираталъул бецӀлъабазда тӀоритӀилалъул нухалде алжаналде рачунел чирхъалги руго гьел абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб аятила гьеб ишара бугила гьелде. Гьел гьанже хадуб хъвалеб буго гъос об тафсиралда: فإن المشايخ, гьел устарзаби, لما اهتدوا, эб битӀараб нухалда хьвадидал, Аллагьасулги аварагасулги амру-нагьи, Къуръан-хӀадисалъул нух эз камилго ккведал, أهلوا للاقتداء بهم, жодода гӀадамал нахърилълъун имамзабилъун жал кквеялъе агьлулъун лъугьана эл, وجعلوا أئمة المقتدين, цинги жодода нахърилълъунел чагӀазе имамзабилъунги гьаруна БетӀергьанас эл. Гьанже чанго гӀемерал аятал рехсон руго, гьел киналго рехсон цинги бажариларо гьаниб, цоги хъвалеб буго, цинги нилъеца щибаб къоялъ, къоялда жаниб щуго нухалъ, какил балеб какалда жаниб, щибаб ракагӀаталда цӀалулеб, алхӀамалда цӀалулелъун бугеб, алхӀамалда жаниб бугила, цинги гьел битӀарал кӀудиял чагӀазехун сухӀбат гьабиялъе хӀужа. Гьениб хъвалеб буго: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Гъоба алхӀамалда буго, Аллагь БетӀергьанилаха, اهدنا الصراط المستقيم. Цинги тӀоцебе Аллагьасе реццги гьабун, Аллагьас, цинги гӀалам хьихьарав БетӀергьан, тӀол дуниял ахираталда гурхӀел кӀудияв БетӀергьан, къиямасеб къоялъул ханлъун вугев БетӀергьан абун, Аллагьасе реццги гьабун, гъол сипатал кӀодолъабиги Аллагьасе гьарун хадуса гьаризе малъулеб буго БетӀергьанас нилъеда. Щибаб къоялда жаниб балеб къоялъ щвев какилъ, щибаб ракагӀаталда: اهدنا الصراط المستقيم, Аллагь БетӀергьан, дуца ниж битӀараб нухалде гьидаят гьари, тӀоритӀе. Кинаб битӀараб нухалда? Гъо битӀараб нух щиб жо бугелги баян гьабулеб буго аяталда: صراط الذين أنعمت عليهم, дуца жодое нигӀматал кьурал, тӀоритӀилалдалъун, мун лъаялъул нигӀматал кьурал чагӀазул нухалда тӀоритӀе ниж. غير المغضوب عليهم, дур жодода ццин бахъаралги гурел, ду мун лъаялдаса махӀрумги гьарун, цинги мун лъаялдаса рикӀкӀадги гьарун, дуца нагью гьарурал мунагьазда гъорлъеги ккун, цинги дур жодода ццин бахъаралги гурел. ولا الضالين, битӀараб нухги тун, къосилалъул нухги тӀаса бищичӀел, тӀоритӀилалъул агьлуялда нахъ тӀоритӀе, БетӀергьан, дуца нижил абулеб малъулеб буго БетӀергьан нилъеда. Хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадубги абулеб буго хӀадисалда: «اقتدوا بالذين من بعدي», нуж нахърилълъа дида хадур рахъарал гӀадамазда. Лъида нахърилълъа? «أبي بكر وعمر», Абу Бакаридаги ГӀумаридаги рилълъа нуж нахъ. Хадубги халатаб хӀадис буго. Цинги Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала Къуръаналда Аллагьас жив жиндир рехсей гьабурав, «ثاني اثنين إذ هما في الغار», кӀигоясул, кӀиабилев, нохъода рахчун вугеб заманаялъ абун, дов гьижра гьабун рахчун унаго, цинги мушрикинас рахчун нохъода ругеб мехалъ кӀиабилевлъун вукӀарав, Къуръаналда жиндир рехсей гьабурав, цинги аварагас жиндида алжаналъул рохел бицарав, алжаналъул агьлуялъул ханилан жинда абулев, цинги ТӀолго аварагасул асхӀабзабаз авараг цевеса ун хадусала, авараг вукъилалде, хабалъ вукъилалде, гьесулъ ругеллъун ругел фадаилал хал гьарун, гьесул хӀакъалъулъ Аллагьасул рещтӀарал аятал, аварагасул хӀадисал, гьесул аварагасдехун букӀараб сухӀбат, рокьи хал гьабун, БетӀергьанас, цинги асхӀабзабаз тӀаса вищаравлъун вугев. Кинал асхӀабзабаз? Дир асхӀабзаби мекъаб жоялда тӀад рекъоларила абун аварагас жиндир хӀакъалъулъ абурал асхӀабзабаз тӀаса вищарав Абу Бакар радияллагьу гӀангьу. Гьев Абу Бакар асхӀабасул нух буго гьаб тӀарикъат нилъехъе бачӀараб. Кинаб къагӀидаялъ бачӀунги бугеб? Гьеб бачӀун буго, цинги кинавниги чи гьедун жиндир устарас жиндихъе малъаралдаса цо хӀарп я цӀикӀкӀинабичӀо, я нукъсан гьабичӀо абун гьедун бачӀараб нух буго гьеб. Гьанже гъов Абу Бакар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, гьесдаги ГӀумаридаги нахъе лъалеб абун буго. Цоги хӀадисалда буго: «Ал-гӀуламау варасатул анбияи». ХӀакъикъиял гӀалимзаби гьел ругила аварагзабазул ирс босулел гӀадамал. Цинги хадуги абулего аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ИттабигӀул гӀуламаа», нуж гӀалимзабазда нахърилълъа, «фаиннагьум суруджуд дунья ва масабихӀул ахира». Гьел руго дуниялалъул чирхъал, ахираталъулги чирхъал руго гьел абун. Гьанже щиб жоха ирсалъе босараб «Ал-гӀуламау варасатул анбияилаги» абун, цинги эбел-эмен хвараб мехалъ нилъеца гӀадин мина-къайищ босараб, ялъуни курхьенкӀилкӀищ босараб, ялъуни кӀуди-кӀудиял ракьалищ босараб аварагас, гӀалимзабаз, цинги аварагзабазул ирсалъе. Гьез ирсалъе босана цинги камилаблъун бугеб иман, Аллагь аварагасул нух кквейи, цинги Аллагь аварагасул амруялда аскӀоб жодорго нафсалъул ихтиярги, нафсалъул ишги тӀаса бищунгутӀи тӀаса бищана гьез. Гьанже хадубги суал баккизе бегьула, гьаб тӀарикъат, гьав устарас малъулев вирдал, цинги радал бакъанде гьарулев вирдал, гьал жал аварагасул заманаялда рукӀарал жал ругищ, аварагас малъанищ гьел абураб суал баккизе бегьула, баккула цо-цоязул. Нужеда ккоге, нужги тӀарикъаталда инкар бугел чагӀи рукӀун, цинги нужее гьеб жо баян гьабулев вугин дун абун. Дун вуго, цинги нилъеца гьабулеб жоялъул хӀакъикъат лъан гьабураб мехалъ, цинги Аллагь аварагасул амру букӀин гьабун лъан гьабураб мехалъ, нилъее гъолъул ажру азарго нухалъ цӀикӀкӀараб букӀуна. Цинги гьеб лъалезе гьебги букӀине, лъаларезе хӀужа букӀинги бихьизе букӀине бищун жо буго гьеб. Гьанже гьеб Абу Бакар, гьеб аварагас малъараб жо букӀанищин гьеб абураб суал баккула цо-цоязул. فأما تعليم الذكر من المشايخ, устарзабаз зикри малъи, فأمر مسنون, гьебги суннатаб, аварагасул заманаялда букӀараб, аварагас гьабураб иш буго гьеб. Гьединго устарзабаз цогидазда малъиги, гьебги буго суннатаб жо. فقد علم النبي صلى الله عليه وسلم, салат-салам лъеяв аварагас малъана, الذكر الخفي القلبي, балъгояб рекӀел зикри, أبا بكر الصديق رضي الله عنه, Абу Бакар асхӀабасда, والذكر اللساني, мацӀалъулаб зикриги малъана, عليا كرم الله وجهه, Аллагьас жиндир гьумер хира гьабиялъун вугев ГӀали асхӀабасда, رضي الله عنهما. وهما, гьев Абу Бакарицаги ГӀалицаги малъана, علماه, гьеб балъгоябги тӀатарабги зикри, سائر الصحابة والتابعين, цогидал асхӀабзабаздаги табигӀиназдаги малъана. Цоги ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда буго, АхӀмад имамасги ТӀабараниясги бицараб хӀадисалда, гьев кӀиясдаго гуребги, إن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас, لقن أصحابه جماعة وفرادى, жиндир асхӀабзабазда зикри талкъин гьабуна. Талкъин гьабилеб жо магӀна ккола кин малъи? Жинцаго цебе абун, хадув абизе гъол тӀамун, ла илагьа иллаллагь жинца абун, абизе гъол тӀамун, гьагъадин малъараб жоялда абула талкъинилан абун. Гьедин малъана. Гьанже, فأما تلقينهم فرادى, адде-адделно кидал эзда малъараб абунани, гьеб хӀадисалда хъвалеб буго, فقد روى يوسف الكوراني, гьес бицана, وغيره, эв гурел имамзабазги бицана, بسند صحيح, кьучӀаб санадалъул, хӀадис бициналъул къагӀида букӀуна, кьучӀаб санадалъун бицана, إن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه, ГӀали асхӀабас, سأل النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасда гьарана, щибил абун, دلني على أقرب الطرق إلى الله, Аллагьасде унел нухазул бищун Аллагьасдеги гӀагараб, وأسهلها على عباد الله تعالى, гьел нухазул бищун Аллагьасул лагъзадере гьабизеги бегьаяб, وأفضلها عند الله عز وجل, Аллагьасда аскӀоб бищун хириябги нух малъун гьелде тӀовитӀе, авараг, дунила гьарана ГӀали асхӀабас. فقال علي عليه الصلاة والسلام, аварагас абуна цинги: «يا علي, ле ГӀали, عليك بمداومة ذكر الله تعالى في الخلوات والجلوات». Дуца тӀадчӀей гьабе Аллагь рехсиялда, мунго цохӀо вугеб бакӀалдаги гӀадамазда гъорлъгил абуна. فقال, цинги ГӀали асхӀабас абуна: «كيف أذكر الله, дица Аллагь кин рехселев, я Бичасул авараг?» Абуна ГӀали асхӀабас. Гьебмехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «غمض عينيك, дуца дур кӀиябго бер къанще, واسمع مني ثلاث مرات, мун дихъ гӀенекке, дица лъабцӀул абулеб мехалъ мун дихъ гӀенекке. ثم цинги قل أنت, дуцаги абе, ثلاث مرات وأنا أسمع, дун гӀенеккун вугьа дицаги абила». Цинги аварагас жинцаго абуна лъабго нухалъ ла илагьа иллаллагь абураб калима, ГӀали асхӀабги накабазда накабиги ццуйзарун, какилъ гьадин гӀодов чӀун къанщун бералго вугеб хӀалалда, аварагас малъана гъосда, абуни гӀенеккана. Цинги аварагги гӀенеккана ГӀали асхӀабас абулелъухъ. فقال عليه الصلاة والسلام, гьанже гьеб лъаб-лъаб нухалъ жинцагоги малъун ГӀали асхӀабас абун бахъараб мехалъ, аварагас ثلاث مرات لا إله إلا الله абун бахъараб мехалъ, аварагас абуна: «أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي», дицаги дида цере рукӀарал аварагзабазги абураб калимаялъул бищун хирияб калима ла илагьа иллаллагь бугила абуна. «ولا تقوم الساعة», къиямасеб къоги чӀезе гьечӀо, «حتى لا يقال في الأرض الله الله», ракьалда Аллагь, Аллагь абулеб жо течӀого. Гьанже гьаб хӀадисалъул магӀна гьабулаго, цинги абулеб буго гӀалимзабаз, гьеб хӀадисалъул Аллагь магӀна бугила чӀагояб ракӀалдалъун, ай ракӀ-ракӀалъ хӀузуралдалъун, Аллагьги ракӀалде щун, Аллагь абулел чагӀи ракьалдаса лъугӀинчӀо къиямасеб къо чӀоларила абун. Гьанже жамагӀатазда кинха малъараб, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб зикри абунани, Шаддад ибн Авс абулев асхӀабас бицунеб буго, АхӀмад ибн ХӀанбалица бицунеб буго, гьев асхӀабасан, гьев Шаддадица абуна: «كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم», цо къоялъ ниж аварагасда аскӀор рукӀана. فقال عليه الصلاة والسلام, цинги аварагас абуна: «هل فيكم غريب», батӀияв чи, нилъер диналда гьечӀев чи вугищ нужеда гъорлъилан? يعني أهل الكتاب. Доб насраниязул, жугьутӀазул чи вугищ гьанив гъорлъ абун? أو яги من لم يطلع بعد على أسرار الشريعة, яги шаригӀаталъул хӀикматлъаби лъаларев, шаригӀат, ислам бичӀчӀуларев цӀи бусурманлъарав чиниги вугищ гъорлъил гьикъана. Цинги, فقلنا, цинги нижеца абуна: «لا يا رسول الله, гьечӀо, я Бичасул аварагилан». فأمر, цинги аварагас بغلق الباب, нуцӀа къайила абуна мажгиталъул. Цинги وقال абуна: «ارفعوا أيديكم, кверал эхеде рорхе, وقولوا لا إله إلا الله, нужеца ла илагьа иллаллагь абураб калимаги абейилан абун». فرفعنا أيدينا ساعة, дагьаб заманалъ нижеца кверал эхеде рорхана, нижецаги абуна كذلك لا إله إلا الله абун. ثم وضع رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги аварагас цинги кверал гӀодор, يده, кверал гӀодор риччана, ووضعنا, нижецаги кверал гӀодор риччана. ثم قال, гьанже абуна аварагас, гьаб кверал гӀодор риччан рахъана мехалъ: «الحمد لله, Аллагьасе рецц буго. اللهم إنك بعثتني بهذه الكلمة, Аллагь БетӀергьан, дуца дун гьаб ла илагьа иллаллагь абураб калима халкъалда малъейила абун витӀана. وأمرتني بها, гьеб абейилан дида амруги гьабуна. ووعدتني عليها الجنة, гьеб калимаялда тӀадчӀей гьабун, гьеб абунани алжан кьелилан къотӀиги гьабуна. وإنك لا تخلف الميعاد, мун къотӀиялъе хилифлъуларев БетӀергьан вуго Аллагьги абун». ثم قال, цинги абуна аварагас асхӀабзабазде: «ألا أبشروا, барка нужеда, асхӀабзаби, فإن الله عز وجل قد غفر لكم, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас нужер мунагьал чуранилан абун». Гьанже гьаб тема бабалда гьаниб кутакалда гӀемераб щибаб тӀарикъатал жаниб гьабулелъун бугеб вирдалъул, талкъиналъул, щибаб зикриялъул, щибаб жоялъе Къуръан-хӀадисалдаса хӀужаби росун руго ЯгӀсубияс гьаб тӀохьода накълабиги росун. Цинги шаклъи ккарав чи балагьизе бегьилалде, цинги нилъер, нилъ шаклъизе бегьуларо, нилъеца гьабураб жоялда нилъ битӀараб нухалда руго якъинго. Цинги гьелъие Къуръан-хӀадисалъул хӀужабиги руго, битӀараб нухалде, цинги гьеб тӀарикъаталъул агьлу букӀиналъе хӀужа буго, цинги тӀарикъаталъул агьлуялъул бугеб ният, макъсуд нилъеда бихьи. Цинги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кьучӀаб хӀадисалда: «Дун вутӀун вугила берцинал тӀабигӀатал гӀадамазда гьоркьор тӀиритӀизарейилан», абун. Цинги гъодин абун бугелъидал, нилъ балагье кӀудиял чагӀазул тӀабигӀат-гӀамалалъухъ, цинги Щиб жо гъоз гьабулеб бугеб, аз тӀоцебе хал гьабе ният, асияб ният щиб бугели, макъсуд щиб бугели. Щиб бугеб гъо кӀудиял чагӀазул, тӀарикъаталъул агьлуялъул ният? Щиб гъоз щибаб лахӀзаталда тӀокӀа чӀечӀого такрар гьабулеб кӀудиял чагӀаз? Щиб гъоз муридзабазда малъулеб? «إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي» малъуларищ? Гьелъул магӀна щиб? «Илагьи, я дир БетӀергьан Аллагь, анта макъсуди, мун вуго ха дир мурад, тӀокӀаб батӀияб жо гьечӀо, дуе лагълъи гьаби вуго дир мурад, тӀокӀаб батӀияб жо гьечӀо. Ва ризака матлуби, мун радилъи вуго дица тӀалаб гьабулеб жо». Гьеле гьезул ният. Гьеб нияталда цинги хӀалтӀиялъ, цинги гьел, цинги гьезул тӀабигӀаталги берцинлъана, гӀамалалги рацӀцӀалъана, цинги гьел Аллагьасда, цинги гьезда аскӀор рекъаращинал чагӀазда доб мискалдаса гӀадин берцинаб махӀги бахъана, чӀвана гьездаса, баракатги бахана. Гьанже Аллагь мурад гьечӀел чагӀазулги бихьулеб буго нилъер щиб жо бугели. Хьвада-чӀвадиги бихьулеб буго, гъоз гьабулеб шаргӀалдаса бахъараб пишаги бихьулеб буго. Жеги нужеда рагӀанищ, цониги тӀарикъаталда вугев устарас, цинги жив пуланаб макъамалде вахун вугил абун, 25 какалъул цониги как тӀаса рехун бачӀун тараб жо рагӀанищ? РагӀичӀо нилъеда гьеб. РагӀанилан абулев чи ватани, вачӀа, гьечӀелъи бихьизабилин, рагӀичӀелъи бихьизабилин нилъеца. Гьанже, амма нилъеда рагӀана, гьаб заманаялда нахъа-рахъарал чӀахӀи-чӀахӀияллъун вугел, нахъа-рахъараллъун вугел течениялъул чӀахӀи-чӀахӀи гьезул имамзабаз, жодорго мутагӀилзабаз нугӀлъиги гьабун, гьез как теялъул къисаби, кӀал теялъул къисаби, Къуръаналъа аятги бачун жодего хӀужаялъе, Аллагьас Къуръаналда абулеб бугин: «أقم الصلاة لذكري». Ай, битӀараб магӀна абулеб буго, аб аяталъул магӀна бугоха, дунги ракӀалде щун, бай нужеца как абураб аяталъул магӀна, дун ракӀалде щвеялъе гӀоло бай нужеца как абун бугин БетӀергьанас, жинда Аллагь ракӀалде щванила гӀужилъ, Аллагь ракӀалде щванила гӀолил абун, как тарал хӀужаби гьезул жодорго чагӀаз рехсарал руго, цинги тӀухьдузда. Жодорго накълабиги руго, таватуралда щваралги руго гьел. Гьединлъидал цинги гьез гьабулеб гӀамалги, чагӀи чӀвайги, бикъиги, хъамиги, цинги хӀужа гьечӀого чияр боцӀи бахъиги, гьеб жо нилъеда берда бихьулеб буго жо буго гьел. Цинги заманаялъ нилъеда бихьизабуна гьеб жо. Гьезул нияталги рихьизаруна, гьезул тӀабигӀат-гӀамалги бихьизабуна, гьез цинги гӀакълу жагъал гьабулеб мухаддиратал, наркотикалги, цинги гьел хӀалтӀизабиги нилъее бихьана. Кинаб жо, уже нилъер берда цебе буго кӀиго жо, хъахӀабги чӀегӀерабги. ХъахӀаб жо хъахӀаб бугилан абизе лъазе ккани, данде бугеб чӀегӀерабги бихьизе ккола. Гъоб, цинги цо-цо Аллагьасе рецц буго, гъоб, гъодул тӀабигӀат-гӀамал гӀалимзабаз бицун гуреб, жиндицаго халкъалъе загьир гьабураб БетӀергьанасе рецц буго. Аллагьас бихьизабуна, цинги ният бацӀцӀадал чагӀазул ният бацӀцӀалъиги, ният чорокал чагӀазул чороклъиги, гьазул дин кквейги, гьазул дин рехун тейги Аллагьас бихьизабуна. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее, нилъеца цинги битӀараб нухги кквезе, гьелда нахъги рилълъине. Амма нилъ рукӀине бегьуларо, диналъул вацал, устарасухъе ана, уже дун хвасарлъанилан абураб жоялда нилъ рукӀине бегьуларо, диналъул вацал. Гьеб жо нилъеде устарзабаз ахӀула бугеб жо буго. Цинги чиясе хвасарлъи букӀине ккани, диналъул вацал, гьелъе лъабго жо бихьизабун буго. ТӀоцебе иман лъей Аллагь аварагасде, хадуб такъва, Аллагьасда хӀинкъиялъул нухалда хьвади. Цинги гъол чагӀазда Аллагь аварагасдаги боржун, цинги Аллагь аварагас нагью гьабурабщинаб жоялда ругъулъ вугонани дун, дунги гьасда боржулел абун, БетӀергьанас нилъее гӀакъуба гьабиларищ? Цинги Аллагьасда боржулел руго нилъ, Аллагьас мунагь гьабурав чиясе жужахӀалдалъун гӀазаб гьабизехъин букӀин. Амма кин бугел лъаларо, ялъуни тохлъи бугел лъаларо, яги гӀакъликълъи бугел лъаларо, нилъ тӀоцеве дунги хадув киналго, цинги гъафулго руго гьагъаб жоялдаса. Нилъ даимго гьанир рукӀуне гӀадин кколеб буго нилъеда. Ялъуни нилъее гӀумруялъул цо пуланалъун бугеб гӀорхъи чӀван бугеб гӀадин кколеб буго. Гьеб дуниялалъул гӀумру цинги кигӀан азарго сон нилъее гарантированно кьураб бугонаниги, тӀохьода хъвалеб буго, азарго сон гарантированно кьунаниги дила, ليس بعدها إلا الموت. Гьелда хадубги хвел гурого гьечӀила. Гьаб дуниял нахъе бугогӀан заманаялъ, къудуси хӀадисалда абулеб, дуниял нахъе бугогӀан заманаялъ, тӀолго дуниялалъул, дуниял бижаралдаса къиямасеб къо чӀезегӀан гӀумру кьунаниги, гьелда хадубги хвел гуро гьечӀила абулеб къудуси хӀадисалъ. Гьанже гьединлъидал нилъее хвечӀогоги чара гьечӀелъидал, къваригӀун буго нилъ тавбуги гьабизе, нилъ жинда жанир ругеб тӀарикъаталъул адаб цӀунизе. НигӀматалъе шукру танани, НигӀмат тӀаса унеблъун бугеб къагӀида букӀуна. Аллагьас нилъее кьун буго гьаб нигӀмат. ТӀарикъатги кьун буго, гьаб ракьалдаса цӀуниги кьун буго, жив-жив чи жинди-жиндир ихтияралдаги тун вуго. Цинги лъикӀа гьавулесе лъикӀалъе нухги рагьун буго, квеша гьавулесе квешалъе нухги рагьун буго. Заман щиб нилъее? «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله», ахӀули Аллагьасул аятги буго. Иман лъурал, Аллагь аварагасда божулел гӀадамазе заман щун гьечӀилъила, Аллагьги ракӀалде щун, тавбу гьабун хӀелизе руссине заман щун гьечӀилъила ахӀулеб буго Аллагьасул Къуръан нилъеде. Цинги жакъа хъахӀарас бакулев вуго нилъеда, сон церекъад лъимал рукӀарал чагӀи жакъалде 15 къо сумарал чагӀи ратулел руго. Сон гӀолохъаб рукӀарал чагӀи метералде херлъун ратулел руго. Сон нилъеда гъорлъ вукӀарав чи метералде жакъа нилъеда вукъулев вуго. Цинги хвел тӀаде бачӀунев вачӀунелъидал бугеб. Щибаб нилъер хӀухьалабиги Къуръаналъ абухъе нилъее рикӀкӀун кьурал ругелъидал, тӀаде хвелги бачӀунев вугелъидал нилъее къваригӀун буго цо цинги шаригӀаталда гӀорхъиги цӀунизе, тавбуги гьабизе, Аллагьасдаги руссине, унго-унгояб бацӀцӀадаб нияталдалъун тавбу гьабун Аллагьасде руссине къасд нилъеца гьабунани, БетӀергьан Аллагьас нилъее тавфикъ кьолаха. Ният бацӀцӀалъи гьеб буго аслияб жо. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее нилъ рихьараб мехалъ, цинги диналъул тушбабаз ислам какулареб гӀамал кквезе нилъее тавфикъ кьеги. Цинги нилъеца ислам кидал какулеб нилъ рихьараб мехалъ диналъул тушбабазги капурзабазги ислам какула нилъеца диналъул диниял тӀабигӀатал кквечӀеб мехалъ. Гьеле гӀурус ракьалде, Россиялде арал чагӀазда бихьулеб буго, бус как балев чи вихьани, террорист абулеб заман бачӀун букӀана. Щай? Гъозда киса-кибего къватӀибе кьолеб телевизоралъги, интернеталъги, цинги диниял чагӀийил абун, вагьабиял кьвагьуле, чӀвале, бикъуле, хъамуле жо гуро бихьичӀелъидал гъозда. Гьединлъидал гьагъаб жоялдалъун дин, гьагъал чагӀаз диналъе гьабулеб пасалъи, капурзабаз гьабулелдаса кӀудияб букӀуна бусурбабаз гьабулеб чанги. Нилъ жакъа, нилъеца гьабулеб, бищун рацӀцӀадаб бусурбабилан ругел нилъеца гьабулеб жо, гьелъ капурчиясдасаги кӀудияб зарал гьабизе рес буго исламалъе. Гьединлъидал нилъеца такъилъурасги цӀодорлъи гьабизе ккола, имамлъун хӀалтӀулесги цӀодорлъи гьабизе ккола, тӀарикъаталде лъугьарасги цӀодорлъи гьабизе ккола, хӀежалде арас хӀежалъулги хӀурмат гьабизе ккола. Цинги гӀадамаз абуларищ, гӀадат гьечӀищха, устарасухъе арав чиясул пиша бихьуларищ? ХӀежалде арав чиясул пиша бихьуларищ? Абун, нилъ руго, цинги цоги чиясда аскӀоб хӀукму къотӀизе ккараб мехалъ кутакалда иман камилал, нилъеда тӀаде къо ккараб мехалъ, цинги нилъеда аскӀоб хӀукму къотӀизе ккараб мехалъ цӀакъ риха хочунел, исламалдаса рикӀкӀад ратулел руго нилъ. Аллагь цӀунаги гьелдаса. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.